Aga nüüd saab tere hommikust öelda Ülli Kukumägile. Tere hommikust, Ülli. Tere. Ja rõõm sind näha, juba jõudsin seda öelda ja kordan veel kord, sellepärast, et naervat inimest on ikka tore näha. No ikka. See tekitab meist sükse relax seisundi, seepärast on see naeratus alati. Kuigi ma ütleks, et viimase 4-5 päeva jooksul, kui ma pargis jalutun oma koeraga, siis on muutus tekkinud, väga tugev muutus inimeste käitumises. Ehk siis, kui sul on kutsikas tuleb vastu, siis põhimõtteliselt ennem oli, tead, rõõmus, tore, vahva, eks nad on ju naljakad. Nüüd on umbes nii, et võtke oma lõukoer ära, kuigi ma ei lase teda lähedal. Ehk siis vaata, see näitab teed seda, et inimeste stressitase hakkab ikka nagu juba nii kõrgele jõudma, et enam ei suudeta nagu märgata ja võib-olla näha seda, et elu läheb endiselt edasi, sõltumata sellest, mis ei toimu. Ja inimesed Ülli ongi kodudes koos, lapsed on distantsõppel, kodus tehakse kaugtöö. Seal võibki olla 4 pereliige, tema isa, 2 last, võib-olla on 3 last, isegi võib-olla on ainult 1 paar, eks. Aga nendes oludes olemine juba mingil hetkel tõesti inimesed hakkavad väsima ja paneb mussitama ja siis ühel hetkel tulevad tülid. Kuidas selle olukorraga täiema tulla? Jah, eks on, et selle käesoleva hetke või olukorra see põhiline kõige tugevam komponent, mis mõjutab meie psüühikat, on määramatus. See on ajule kõige raskem, sest kujutage ette, kui keegi teile ütleks, et veel, ma ei tea, 5 nädalat ja siis on kõik lahendatud. Oleks palju lihtsam vastu pidada. Absoluutselt, eks ju. Ja nüüd ongi see, kuna sa ei tea täpselt, eks ole, mis toimub, lisaks selleks, et teiste käitumine kogu aeg meid mõjutab, eks ju. Kui sa näed, ma vaatan oma nahal isegi, sõltumata sellest, et ma olen suur optimist, eks ju. Kui naaber tuleb koju ja seal puhastab oma auto täiesti ära, eks ju. Kui sa seda näed, nagu õõvastav moment tekib, eks ju. Ja uudised lisaks kogu aeg, mis muidugi peab ka olema, aga uudistes on ka see, eks ole, et kui me suudaksime konkreetselt edastada neid, aga see, ütleme see hämafoon ka teatud mõttes, mis siin käib, eks ole. Et ka see teed ju tekitab seda kogu aeg, et mis siis on, kuidas, mismoodi, sest aju ajab kogu aeg taga, et kuidas, mismoodi edasi, eks ole, minna. Ja siis hakkab närvidele käima ka see, et me oleme kodus kõik koos ja ma ei saa oma ette olla. Just, täpselt nii. Ja võt seal ongi, kui sulle hirmuga, see esimene on nii-öelda see esimene staadium on see tardumine, siis nüüd hakkab see tardumine nagu otsa saama ja hakkab pihta see võitle või põgene see staadium, eks ju. Ehk siis seepärast hakkadki nägema, kuidas inimesed muutuvad agressiivsemad, kuidas me ei ole nõus enam sellega, kuidas hakatakse vastu ütlema. See kõik on täitsa loogiline. Aga selle kodus istumise veel üks väga keeruline pool on see, et enamus on ju harjunud, et nad lähevad hommikul, neil on oma rutiin ja nad lähevad teiste inimeste juurde. Ja nüüd, eks ole, tavaliselt tuleb koju, kui paljud meist oskavad kodus nüüd iseendaga hakkama saada, eks ole. Õnnelikud on need, kellel on mingid hobid, kellel on mingid tegevused, eks. Nende jaoks on nagu puhas kuldse aeg praegu. Aga võt need, kes mitte midagi polegi midagi teinud, eks ole. Ja nüüd, eks ole, see tühjus, mis on, lisaks sa ei saa enam, eks ole, sotsialiseeruda, sest inimene on, eks ole, oma kuuluvustunne, põhivajadus. Ja nüüd, kui ma olen nagu ära isoleeritud, et kuidas ma endaga hakkama saan? No ma olen isoleeritud koos oma perekonnaga, ma pean tegema kaugtööd, eks, kui seda tööd on võimalik niimoodi teha. Ma pean lapsi õpetama, nii et tegelikult toimetamist on tohutult. Ja nüüd ongi see sama olukord, et kellega ma nüüd siis koos elanud olen, tuleb välja, kas need on siis need inimesed, kellega ma arvasin, et ma koos elan, või need inimesed, kes tegelikult on, keda me polegi märganud. Aga ma ütles praegu nagu suurepärane aeg, just väga paljude laste jaoks, kes muidu oma vanemaid üldse ei näe. No ma vaatan siis oma väikest lapselast, eks. Kui muidu läheb, isa läheb hommikul tööle, ema on tema kodus, tal on ju praegu puhas pidu, sest et ometigi meil on aega olla koos oma lastega, õppida neid tundma. Et lapsed pigem rõõmustavad, kui ollakse koos, aga vanematel võib tekkida probleem. Vanematel. Ja siin ongi see sama, eks ole, et tekib küsimus, et mille nimel me siis koos oleme elanud. Kas pangalaenude, laste nimel või siis, eks ole, jumal teab, mis see määrab see näiteks selle nimel, et ja mugav, eks ju. Ja nüüd kõik hakkab välja tulema. Ja selles mõttes on väga huvitav aeg, et inimene ei ole nõus võtma muudatusi niisama lihtsalt oma ellu. Me vabatahtlikult keegi ei muutu niimoodi, et meil on alati mingi põhjus selleks. Ja nüüd me oleme sunnitud muutuma ja see on nagu väga-väga huvitav. Ehk siis, et kuidas me seda hakkame kasutama? Ma mäletan, kui ma just täna tulin siin, siis ma mõtlesin, et on 3 kuldset küsimust olemas, mida nagu soovitatakse, nii-öelda teraapias kasutatakse. Ja üks küsimus nendest kõlab mis nagu paneb inimesed, peaks panema väga mõtlema, et mida te teeksite siis, kui te teate, et teil on elada jäänud 6 kuud? Me oleme täpselt selles situatsioonis. Ma ei taha mitte öelda seda, et meil on elada jäänud 6 kuud, aga me peame nüüd mõtlema, natukene tunduvalt rohkem, et kes ma olen.
mida ma üldse tahan, eks ju. Ja siis võt, see sama küsimus, mida ma oleks 10 aastat oma nende nii-öelda inimestega, kes käib juures teraapias ja küsin, et mida sa tegelikult tahad. Mitte seda, kas sa tahad sa autot või tahad sa, eks ole, paremat meest või naist endale, vaid see, mis sa nagu laiemalt tahad teha. Kas vastus, et tahaks oma perega koos olla, on okei vastus või? No ütleme niimoodi, see oleks väga hea vastus, eks. aga isegi see ei tule meelde. Küll, aga kõik me teame seda, eks ole, mida me peame. Meil on nagu määratletud ühiskonna poolt kõik, eks ole, mis puhul sa oled edukas, mis puhul sa oled õnnelik. Aga see ju ei kehti. Muidu oleks ju lihtne, eks ole. Teenid oma raha ära, lähed, eks ole, poodi. Kus oleks ka poodide sulgemine on ju praegu süge väga huvitav, sest et väga paljud käisid meist ju maandamas ennast seal, eks ju. No, see on ju shopping oli samamoodi, eks ole, see sama jõusaalide probleem, eks ole. No, täpselt sama. Kuule, aga mis siis kodus teha, ütle mulle? Kui on niisuguse pere koos ja täitsa tunned, et niimoodi käib üle. Isegi paremates peredes võib seda juhtuda, kus ollakse koos hea meelega enamasti. See on üks selline huvitav asi, mis ma näiteks ütleks täiskasvanute puhul, kes siis on nagu mingil segasel põhjusel ju kunagi hakanud koos elama. Tuletage meelde, mis põhjusel te siis hakkasite koos elama? Ja keskenduge sellele, mis on positiivsed teises. Seepärast, eks ole, kui me näeme seda, et näed, eks ole, nüüd ta on jäänud vanemaks, näed, virisub kogu aeg, siis see tekitab teie käitumine, tekitab teises vastureaktsiooni täpselt samamoodi. Konfliktsituatsioonides on üldse selline asi, et tuleb jätta rahule isikuomadused, ehk siis sina alati, sina kunagi. Kus sina tead, mida mina mõtlen? Seepärast, et keegi meist pole ju selgelt nägija. Nii. Ehk siis sealt see jätta välja. Alati, kui sa kiidad, kui sa nagu toetad, siis vastupidiselt sa oled sellepärast hea, et sa tegid seda. Et võib-olla oleks aeg hakata märkama, mis toimub meie ümber. Kiitma lihtsalt kodus. Kiitma, täpselt, võtke see, et võtke hommikul ette see, tehk väga lihtne ülesanne, mis muuseas väga hästi toimib. Ärkad ülesse ja mõtled, mille eest sa siin elus, mitte sa ei pea ütlema isegi tänulik oled, vaid mis on head sinu elus. Sest see tänulik on kaks, kuidagi moodi ma olen tänulik, et ma olen elus kuidagi moodi, eks ma olen tänulik. Praegu ollaksegi ilmselt jah, selles olukorras. Ütleme, et asi veel nii hulluks pole läinud, eks arvestades. Meil on veel 125 miljonit moodi rahulikult jagada ja valitsus pole veel hakanud isegi palkasid maha võtma. Ehk siis selles mõttes me ei ole ju mingis kriisi olukorras, võiks öelda. Aga kuidas me omavahel hakkame saama, ongi see, et keskenduge sellele, mis on head, õppige teda tundma, tehke koos, nii palju huvitavaid asju, mis saab koos teha. Ja võtke kas võtta keeled. Muuseas väga hea asi on koristage. See aitab jah sellised tegevused, mis nagu haaravad siin päriselt. Aga koristamine võib muidugi tülli ka ajada. Panad asjad, sest et seal on psühholoogiline efekt, et kui sa feng shuid ka ei usu, mille järgi võiks võtta 9 päeva järjest, iga päeva 27 asja ära visata, kusjuures sa näed, kui palju asju on sul majas, mida sa pole kasutanud enam. Aga seal psühholoogiline pool on see, et kõik asjad, mis teid on õnnetuks teinud, palun visake ära. Ma saan aru, et prügilad selle jutu üle võib-olla väga õnnelikud ei ole hetkel, aga ma ütleks, et tegelege sellega, koristage enda mõtteid. Mõelge, kuidas te mõtlete, sest mõte määrab kõik, mida inimene siin elus saab või ei saa. Ja sündmus ei ole kunagi põhjuseks. Põhjuse me anname läbi suhtumise, nii et kuidas me seda asja näeme, täpselt nii see on. Üli, aitäh. Ma arvan, väga palju said abi praegu ja korrastavad oma mõtlemist ja kiidavad rohkem ja hommikul juba mõtlevad, mis on elus hästi, sest tõesti praegu tasub ka õhtul selle üle mõelda.